Hey! Far away. Who be that now? This man. You say? Far away, listen to me. Yeah. Somebody stop it. Today no be ordinary day. Today wey be the 23rd day in the month of February 2022 no be ordinary day. Na the day wey God don set aside make we celebrate a great woman par excellence, a quintessential woman, a virtuous woman, a wonderful wife. Listen to me. Mrs. Oluwatosin Otitoju, today na your birthday, aka T-Girl. Na im make your husband wey be Mr. Desmond Otitoju say make we tell you say, oh, sweetheart, grow in wisdom, grow in knowledge, grow in understanding. He say make we tell you say, oh, the kind love wey he get for you, say nobody fit even measure the love. Listen to me. He say make we tell you say, oh, na you be him heart, na you be him liver, na you be him kidney. Say, oh, he no fit even leave you for anything else. Listen to me. Take it. Na im make your children say, oh, say make we tell you say, oh, mommy, God bless you. Mommy, continue to grow in every areas of your life. Dem say make we tell you say, oh, mommy, you will grow to eat the fruit of your labor. Dem say make we tell you say, oh, good health na im God go take satisfy you. Take it, take it. Na im make we tell you say, oh, God go bless you. Anything wey you touch, e go work for you. You no go fail. You no go beg to chop. You no go borrow to take care of family. Listen to me. Funke. Don celebrate person birthday, jare. Hey! Okay, Tijani. Apostle, we Happy birthday, T-Girl. Today na your birthday. Come on.